Ali sorry, n na audio le kuntuta. Bari niŋ a tara kuwo miŋ be wo ɲaama, ite ka miŋ bee fo, ko, aniŋ i ko maa le mu problème le nene keta nuŋ, i ye President Jammeh ye a tandi la le ko pour i ye Pa Modou faŋo bayi. Bari i ka a ye ko no, n kana Pa Modou boyi. Maa le mu problème ne wo fanaŋ ti. N ko i ko, still, n ko i ko muɲa. Pa Modou Mbow, a ye miŋ ke APRC, n ko wo le tandita le Yaya Tamba la. Niŋ i maŋ a loŋ, moolu si a fo i ye. Babili Mansa ye a loŋ ne Pa Modou ye a kata APRC, a be siiriŋ Equatoria Guinée le. A taata kuwolu niŋ doolu ke la bankoo kaŋ, moolu ko wo le ke, i be boriŋ boriŋ ne, i be patii faasaa la. So bari n maŋ a miira a ɲanta jutu la wo moolu fanaŋ na, minnu ye a muta ŋaniyo la, i ye a faasaa ŋaniyo la. Ite Yaya Tamba faŋo, ite Alifaa too. Niŋ President Jammeh faŋo le faŋo ko i ko n maŋ suula Pa Modou faŋo la anymore, niŋ a tara wo le, example, n be wo le faŋo la, i si a fo a ye no. N be temboo miŋ to, moo bee niŋ ite. Bari ite ye Babili Mansa taa, i ko i ka wo le patiyo, i lafita wo le tiɲaa ne ite. I ka moolu taa, i ka i bula executive forum o kono, moolu miŋ faŋo ye a loŋ ko i ka a fo ko i maŋ wolu loŋ. Saayiŋ miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye a choose patiyo kono, a be dookuwo la patiyo, a boriŋ boriŋ na dulaalu to, Freedom Radio to, dulaalu to, ɲiŋ keri faatoolu niŋ dulaalu to, moolu ka Yaya Jammeh defend social media to. Facebook o fanaŋ ka a ke le. Audio diyaamulaalu ka a ke ɲaamiŋ, Facebook o fanaŋ ka happen wo le ɲaama. Bari ite Yaya Tamba, ite Yaya Tamba, i be ɲiŋ forum o kono jaŋ ne ka a fo ti ka fo jaŋ. Biriŋ i be record o le, n ɲaa ye i je le. Bari biriŋ i be record o ke la jaŋ, bari biriŋ ŋa i dundi ka a fo ti ka fo jaŋ, i nene maŋ duŋ ɲiŋ forum o kono i ye kafoo faŋ kontoŋ. Fabakary Tombong Jatta, biriŋ n be a dundi la ɲiŋ forum o kono, n maŋ sara a la. Because ŋa a loŋ ne executive leader le mu a ti. Ŋa a taa ŋa a dundi ka a fo ti ka fo. I bee la wo group, biriŋ ŋa i dundi ka a fo ti ka fo. A keta ɲaa wo ɲaa, Fabakary dunta jaŋ ne siiɲaa jamaa. A ye moolu kontoŋ jaŋ, a ye moolu kontoŋ. A maŋ jutu ka a fo ti ka fo la. A maŋ jutu moo kiliŋ na ɲiŋ kafoo kono jaŋ. A loŋ ne ko moo le mu a ti, a ye moolu kontoŋ jaŋ ne. Bari ite dunta ɲiŋ kafoo kono, biriŋ ŋa i dundi, jeerendiŋ doroŋ ne diyaamuta jaŋ. Aniŋ fulanjaŋ baa le Abdou, a ye texto ke. A ye moolu kontoŋ. A ye a tandi ko ŋa dundoo miŋ ke, a kontaanita le. Bari ite miŋ mu leader ti, i ye i dee jaŋ tat, i maŋ soŋ moo kontoŋ na jaŋ, i maŋ moo danku jaŋ, i maŋ kuu ke jaŋ. At least faŋ niŋ i maŋ diyaamu, bari i ye texto ke. I ko ali ye n dundi kafoo miŋ kono, n kontaanita le. Bari i jututa ka a fo, i jututa moolu la foloo la jaŋ, minnu ye a loŋ ko i ye i horomo, i ye i buuɲaa, i be i korosi la jaŋ. Moo bee le jaakalita i la kuwo la jaŋ, moo bee be i jiibe la. I be deeriŋ tek. Kiliŋ doo niŋ, wo fintita forumoo ɲiŋ kono. Wo ye a number left forumoo kono, miŋ keta Bakary Saibou Sanneh ti. Ate lefta groupoo ɲiŋ kono le. N be deeriŋ n be ali jiibe la. Pa Modou la issue ɲiŋ, i ye miŋ ke Yaya Tamba, i maŋ right kuu le ke. Niŋ moolu ye i daani ko i ye sabari, i ɲanta sabari la le. Niŋ ite lafita Babili Mansa la, i maŋ ɲaŋ na soŋ na ka problemoo naa fee a la patiyo kono, ka moolu kamfandi. Pa Modou, aniŋ a ye miŋ ne ke APRC kono, Yaya Tamba, muŋ ne mu? Niŋ moolu ye i daani sabaroo la, fo duŋ muŋ ne mu? Aniŋ Babili Mansa miŋ ali be a nooma, niŋ a tara a ka kuwo bee jiibe, aniŋ moo bee te a ke la noo. Bari sabaroo, wo leŋ kuwo bee ti. Bari i be ɲiŋ kafoo kono jaŋ ne, i jututa moolu faŋ, n ko fine, wo bee maŋ important faŋ. I ye moolu danku jaŋ, i maŋ moolu danku jaŋ, moolu be i la haajoo la le. Fine. Nte la i dundi jaŋ doroŋ, because n bi naa ne ŋa ali dundi. N ko, Fabakary wolu tarata nuŋ jaŋ ne. I be executive wolu le kono. Woto niŋ n be kuwo kuu la, aniŋ kodoo niŋ n be a involve la, n si a dii atelu la, bari ali be executive wolu le kono. Bari biriŋ ŋa a je ko ali jututa moolu la, ŋa n ɲaa kaasi. N bee be i jiibe la. N naata i kumandi biriŋ Pa Modou la ɲiŋ issue naata, n naata diyaamu i ye. Hakkiloo le, i maŋ soŋ ka Pa Modou dundi forumoo kono. I maŋ soŋ. Ŋa i kumandi jaŋ siiɲaa jelu, n diyaamuta i ye. I maŋ soŋ ka Pa Modou dundi forumoo kono. Ite be loo la, ite keebaa baa, i lafita ntelu ye, ite moolu ye deke deke ali nooma ko you are the executive leader. Bari i la marali feŋolu miŋ be kooma, i maŋ i muta feŋ ti. Minnu ye a loŋ ko i be looriŋ President Jammeh suuta tilibuloo wulaa la, i be keloo ke kaŋ a ye. Even though i niŋ i ye problemoolu soto, moolu diyaamuta i ye, n ko i ye sabari. I si kana jutu moo la, ite be jutu la jamaa le la jaŋ. I maŋ ɲaŋ na jutu la moo kiliŋ na jaŋ. I maŋ ɲaŋ na jutu la aniŋ moo kiliŋ na. Bari Pa Modou, i maŋ soŋ a dundi la forumoo kono. Nte faŋo le diyaamuta i ye, niŋ i ye Pa Modou dundi forumoo to, woto bii ali ye a dundi forumoo kono. Bari ɲiŋ luŋo, kari jelu, a be, biriŋ niŋ Pa Modou la resign, ŋa maa 1 month sii le, fo 1 month plus baŋ, biriŋ a kuwo diyaamoo keta, i maŋ soŋ ka a dundi forumoo kono. Pa Modou be boriŋ boriŋo miŋ bee la, kuu wo kuu keta a ka boriŋ boriŋ jee le, i ka a call le. Muŋ na i maŋ a dundi executive olu kono? Ate faŋo ka i call. Pa Modou faŋo ka i call puru a la dookuwo, because kuwo doolu bi jee niŋ a ye a moyi fo a ye ali kumandi. Bari ali maŋ soŋ a ye tara executive forumoo kono. Muŋ na ali maŋ soŋ a ye duŋ jee? Anduŋ kumoo miŋ bee ali ka a fo, ali ka a fo wo forumoo fanaŋ kono. Ali ka kuu jamaa kacaa wo forumoo kono. Ali ka kuma jamaa fo wo forumoo kono. Bari i maŋ soŋ Pa Modou dundi la forumoo kono. Niŋ i ye a dundi forumoo kono, bii le i be a dundi la, woto kunuŋ. Kaatu ɲiŋ luŋolu bee kono, biriŋ niŋ crime keta, biriŋ niŋ Pa Modou la wo resign ko fo bii, moo bee ye a je le i maŋ soŋ Pa Modou dundi la forumoo kono. I ye wo 10,000 o faŋo joo, i maŋ soŋ a dundi la forumoo kono. Pa Modou faŋo le ka boriŋ boriŋ a faŋo ye. Niŋ a ye kuma moyi, audiolu miŋ ka ke forumoolu kono, a ye diyaamu i ye a ye a fo. Wo a ye i call, a ye i ɲininkaa, i ye a fo a ye niŋ duuma. Bari i maŋ soŋ ka a dundi executive forumoo kono. Wo le foloo ronta. Muŋ ne ye wo saabu? Yaya Tamba, kana jutu moolu la. Billahi wallahi tallahi, Yaya Tamba, bari ite ye tiɲaaroo ke. Yaya Tamba, ite ye tiɲaaroo ke. Billahi wallahi tallahi, I'm totally disappointed about you, ite la leadership. I'm very, very disappointed. Ŋa i kumandi jaŋ ne siiɲaa naani, niŋ a be a sii la a ye naani sii. I niŋ Ala teema, i ye a loŋ ko Awa niŋ nte diyaamuta jaŋ more than 30 minutes Pa Modou la kuwo la. N ka i call, n ko i ye sabari. Ŋa jeerendinkoo le, n ko a ye sabari. Jeerendinkoo ɲiŋ hani de. Nte maŋ ko, because a ye miŋ fo tooɲaa la, a maŋ tara admin yaa la forumoo kono. Bari n ka puru a ye diyaamu i ye alifaayaa la. Ali ye ɲiŋ bula forumoo kono, niŋ a niŋ moo bee dookuwo ke forumoo kono. Bari a ye tara forumoo banta. Kuu wo kuu a ka a moyi banta le. Kuu wo kuu a ka a je banta le. Ite faŋo. Muŋ na i maŋ a dundi executive forumoo kono? I maŋ soŋ. Bari a ye a faŋo bondi le, i te a dundi la. No, billahi wallahi tallahi, Yaya Tamba, i ye tiɲaaroo ke. Moo wo moo fo i ye a ka i neenee le. Ite be jamaa le fisiyandi la jamaa ti jaŋ. Minnu ye a loŋ ko i ye miŋ ne ke Pa Modou maŋ miŋ ke jaŋ. A fo. Wo executive forumoo kono a fo n ye. Jamaa le ye kuu ke APRC miŋ tambita Pa Modou la. A fo n ye baŋ. N lafita i ɲininkaa la wo le la. A ye a kata le. A ye miŋ noo, a ye wo le ke. Fo a te a noo la, a ye taa Adama Barrow yaa, bari a be miŋ noo la a la. A te a noo la, a ye taa parti doo to, a maŋ a ke. A Babili maŋ soŋ noo ma suuta tilibuloo wulaaree la, suuta a be President Jammeh la kuwolu to. Kumoo bee a be a moyi le. Fabakary wolu ye ɲiŋ ke a la jaŋ ne, i ye a malundi wo fanaŋ. I ko a ka taa siyaara. I ko a ye a stop. A ka taa jii, a ka a bita le, i ko a ye a stop. I ye a loŋ wo too fanaŋ, too round fulanjaŋo i ye a baayi a bulu. Pa Modou, labaŋ a seeta naŋ a be deeriŋ, a naata Angleterre a be deeriŋ. Bari tooɲaa koyita le. Waatoo wolu lafita siyaaraalu dii la Barrow la. I ye siyaaraalu bee dundi ɲoo kono. Niŋ Pa Modou niŋ Umar Mambure kuwo, a ye keloo miŋ ke jee. Ka taa niŋ naa ke, ka i faasaa, a be President Jammeh le nooma, i lafita Babili Mansa le la, a maŋ lafi i ye caari i ye taa dulaa doo to. Ite ko i ka jutu moolu la. Yaya Tamba. I ko i ka jutu moolu la, minnu ye a loŋ ko i bataata Yaya Jammeh. I ka i faŋo neenee le de. I ka i faŋo neenee baake le. Ntelu maŋ tara le, n ko, ntelu maŋ tara doko doko la jaŋ. Moo ye, ntelu ka doko doko Babili Mansa la kuwo la, a ye a tinna n ko. Ku baaye, musuwaalu ka a fo ɲaa, niŋ i ye moo wo moo bula niŋ a danfaŋo ka taa, i ka a fo ɲaa le. Fo na, maa la suruwaa kaŋo, ali m maakoyi. N ko, moo maŋ tara jaŋ doko doko la moo ye jaŋ, alifaayaa, n ka respect dii a la niŋ buuɲaa Babili Mansa la kuwo la. Ŋa bataa le ke biriŋ Tombong Jatta wolu biriŋ 2017 faŋo. I ye a loŋ biriŋ wo maŋ sii ntelu be keloo la Yaya Jammeh. Bari 17 o biriŋ i ye a bo bankoo kaŋ. Bataa miŋ keta jaŋ, moolu ye kuwo miŋ je ɲaa la, moolu ye problemoo miŋ je ɲaa la. A siyaata le. Yaya Tamba. Hey, billahi wallahi tallahi, Yaya Tamba, n jusoo dafa jeex. Suma xol bi moo jeex. Billahi wallahi tallahi, i ye n disappoint le. I ye moolu miŋ ye keeɲaa faŋ. Nte maŋ a loŋ, no, leader, you, no, ite mu leader. Leader miŋ ye a loŋ ko ite ka moolu dundi moolu la executive wolu faŋ kono. Ite ko i maŋ a loŋ wolu faŋ mu miŋ ti, a fo n ye. No. Yaya Tamba, tiɲaaroo keta. Labaŋo le n kijoo tiita, ŋa n dee diyaamoo la, labaŋo n jaakalita, n ko moolu ye, ali m maakoyi, m buka a loŋ fo m be miŋ fo la, a tinna Adama Barrow, biriŋ wo ye a boyi Fooɲinkoolu fanaŋ kaŋ, n ko m be a boyi la Barrow kaŋ, niŋ n ko m be diyaamu la, n ko wo be a la wuri. Ŋa n ɲaa kaasi wo faŋo la, m be deeriŋ. Fo kunuŋ ko le n starta audio bondi la Awa Faal, aniŋ ka a fo ti ka fo la kuwo la. Fenteŋ, suma xol bi moo je. Suma xol bi moo je, a fo n ye executive forumoo kono. I ye minnu dundi jee, i ye minnu palaasoo dii minnu. Jamaa le be APRC kono, miŋ ye dookuwo ke ka tambi Pa Modou Mbow la. Kuma kiliŋ fo n ye. Kaatu a ka boriŋ boriŋo niŋ ene, ite, keebaa maka ke teŋ. Leader maka maa teŋ. Leader, billahi wo le ka dimbaayaa bee suuru bendaŋo la le. Aniŋ i ye a je meŋ le ko kaari bayi, wo ye a je meŋ le ko n maŋ suula kaari la. Ate be siiriŋ electoral jinee le. A maŋ a loŋ miŋ, a ka kuwolu doolu moyi le, a buka kuwolu doolu moyi. Bari at the end a ka naa tooɲaa la le, a be tooɲaa je la le. A be tooɲaa je la de, wiiri, wiiri bee, njaariŋ, daariŋ, daariŋ, fumoo ye mujee, fofo dina ne. President Jammeh be tooɲaa loŋ na le. Miŋ bee ka raba, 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 raba teŋ. Niŋ a ye doolu taa moyi, a be doolu taa moyi la, a be doolu taa moyi la, a be doolu taa moyi la. Bari miŋ mu tooɲaa ti, Ala be a sabati la le tak. I maŋ paree Pa Modou ye a dundi executive forumoo kono for what? Fo niŋ a ye ali call, ite faŋo, a ye kuu je, kuu miŋ ye a loŋ ko i ye a kii forumoolu kono, a ye kuu moyi, a ye i call ɲiŋ duuma la. I ko i te a dundi la executive forumoo kono, kaatu i ye wo le tandi, i ye wo le tandi. Kari jelu? I ka, ali be joolaayaa faasaa miŋ na. Ali maŋ tara joolaayaa faasaa la, ali be moolu batandi kaŋ jaŋ ne. I ye a je miŋ maŋ ke tribal kuu to, niŋ maŋ ke joolaayaa kuu ti. N ko, ali ali kaba kunkuŋolu jinji. Moolu maŋ tara wo problème kuwo kono jaŋ. Ali fata moolu la, moolu miŋ bataata APRC, ali fata i la, ali kana moolu haasidiyaa. Ali moo haasidiyaa, ali ŋa a bula. Ali ŋa taŋandiyolu kuu oda seweloo, ŋa ke kiliŋo ti. Niŋ ɲoo bayindoo, niŋ ɲoo haasidiyaa, a maŋ nafaa soto ali ye. Because Fabakary niŋ a la tiimoo, niŋ i ye a je bii, aniŋ i be doko doko la ɲoo nooma. I ka a tandi moolu la ko, aniŋ m be ɲoo faa la, bari m be ɲoo muta la. I be moo faasaa la noo ɲaadii le, ŋaniyo, ali be team kiliŋ, ali ŋaniyo to ɲoo ye. Ite si Pa Modou dooyandi noo APRC for what? Executive forum, a fo n ye baŋ jamaa le bi jee miŋ ye kuu ke Pa Modou maŋ miŋ ke. Ite ye minnu nafee noo wo forumoo kono. Faŋ fo executive i ye wo loŋ ne baŋ? Niŋ i ye a moyi executive, ite faŋo ye a loŋ ne miŋ mu executive ti baake. Wolu ka ke top moolu le ti minnu ye a loŋ ko i lafita presidentoo la, i lafita a la, i lafita partiyo la, i ye partiyo kanu, i ye partiyo like, either you are president or you are not a president. But niŋ i ko executive, parti parti la executive, a ka ke moolu le ti minnu ye a loŋ ko they will die. Pa Modou, Fabakary wolu, biriŋ day one i be Yaya Jammeh nooma le, kiri, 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 kiri. Bari i la foroyaabaliyaa, i la foroyaabaliyaa, komi i si a fo kodidiyaa, wo le ye i samba, i ye Yaya jamfaa. Kodoo. Bari moo wo moo be executive ko, a maŋ ke dindiŋ faŋolu ti. I bee ka ke keebaalu le bi jee, minnu ye a loŋ ko, biriŋ kunuŋ, kirimbaaso be keriŋ, i la true colour niŋ moo maŋ a loŋ nuŋ. Fo last minute le Ala ye i waa, Ala faŋolu ye i waaɲaari, Adama Barrow ye i waaɲaari. Gambia bee ye jikoo je. Bari maloo be labandi kuŋo kaŋ, maloo be kuŋo kaŋ. Fabakary miŋ expect niŋ mansakundaa bulu, a maŋ a je, a maŋ a soto. N ka i ɲininkaa wo le la, Yaya Tamba. Boy, n be deeriŋ jaŋ, n meeta deeriŋ ne, n be ali jiibee la. Jeerendiŋ Saaɲaŋ, ŋa a kumandi jaŋ ne, n ko a ye ko, a ye diyaamu i ye hakkiloo la, i ye ɲiŋ bula, a ye duŋ forumoo kono. Aniŋ a ye miŋ ne ke. Ali ŋa ɲina wo la, ŋa ali concentrate. Pa Modou labaŋ a taata a fansuŋ PRO forumoo yele puru a dookuwo ye feŋke. I ka Pa Modou la secretary, i ka wo kumandi, i ka kuwolu bee tu. Minnu ye a loŋ ko, billahi wallahi tallahi, atelu faŋo, atelu, you people. Nte maŋ a loŋ muŋ mu miŋ ti. N maŋ a loŋ muŋ faŋ mu miŋ ti, I don't understand. N maŋ a loŋ muŋ ɲoo bayiŋ le be keriŋ, muŋ ɲoo haasidiyaa le be keriŋ, muŋ palaasi girindi kuu le be keriŋ. Doolu la, I don't understand. N maŋ a understand, kaatu nte maŋ a loŋ muŋ kele le be keriŋ. Pa Modou faŋo, i ka a kele miŋ ne la, n maŋ a loŋ. Kaatu a ye i la moo jamaa le faa. A ye miŋ ne ke ali la, ite faŋo, n maŋ tara moo la de. Ite miŋ mu main headoo ti, niŋ ite le diyaamuta jaŋ. N ka miŋ moyi a siyaata le, n maŋ taa wo fo la. Bari ite faŋo, ite faŋo, i ye a loŋ muŋ mu baŋ? Atelu daalu, nte ma, niŋ ŋa, la ilaha illallah Muhammadu. Ye n deŋ to ali kala jibi. I ko Yaya Jammeh ko Pa Modou, a fayinta le, comme Yaya Jammeh daali, a maŋ worry daali, ko Pa Modou la muruŋo ka fo APRC wo kono ka a fo a maŋ resign kotente, a maŋ stress soto wo kuwo la. Bari ali sa kuwo bee, comme misali, ali ye kuwo bee ke, ali ye a baŋ, kuwo bee ye right doroŋ. So fine, ŋa wo bee tandi i la, n ko i ko, niŋ President Jammeh maŋ Pa Modou bayi, President Jammeh kiliŋo miŋ naata a je Pa Modou ye miŋ safee, aniŋ a ye miŋ fo ko a resign ta le. A naata, a ye a je koteŋ Pa Modou ko a naata muru naŋ APRC le. Fine, wo mu Babili Mansa, alifaa ka maa wo le ɲaama. A ye a loŋ ko something is going on. Pa Modou fanaŋ maŋ resign kenseŋke. Miŋ ne be keeriŋ, miŋ kuu le be keeriŋ, bari tooɲaa tooɲaa Pa Modou ɲanta ate la kaŋo batu la, a ɲanta ate la lamoyi la, a ɲanta a la kuwo le jiibee la nuŋ. N ko i ye ko fine. N ko i ye bari still, Pa Modou, a bula a ye duŋ naŋ executive forumoo kono. Baaye 10,000 kuwo bi jee le, wo time i maŋ a joo foloo. Aniŋ i maŋ a joo, baaye moo ye a tandi ate la meeting dulaa la ko a be 10,000 o niŋ joo la le. Ŋa a miira wo ɲanta ali konoo faa la le. Wo maarii be Direct Sport jaŋ. Ali bee ye a loŋ, a ye a tandi ali la ko ali a bula, nte be 10,000 o niŋ joo la le. Pa Modou meeta Gambia le. Anyway, n bi naa wo to le. A la meewo Gambia niŋ miŋ be ke, n bi naa wo to le. I ko, Nabu Sawowolu niŋ i la ɲiŋ groupoolu moolu miŋ ye ali neŋ, minnu ye audio bondi ka diyaamu Pa Modou la kuwo la, wolu ye kumakaŋo miŋ fo ite ye, wo le be kamfaa bee fanaŋ be i kono, aniŋ 10,000 kuwo kamfaa bi jee, aniŋ kuu doolu be i kono, I don't know, because ite be daamiŋ, Pa Modou maŋ a ye i la moo jamaa le faa. Bari billahi wallahi tallahi, Alifaa jikoo, Yaya Tamba, wo te i la. Alifaa ka ke suntukuŋo le ti. Pa Modou Mbow ye a kata APRC le, Yaya Tamba. Billahi wallahi tallahi, niŋ i ye a kata President Jammeh, i maŋ Pa Modou sii. Yaya Tamba, nte maŋ atelu faŋo loŋ niŋ APRC support ko. Wo time ali niŋ Fabakarolu bee be section kiliŋ ne. Biriŋ tondi fonto ko Suleiman, biriŋ Pa Modou be bo la Angleterre, a be tiketoo joo la ka naa Gambia campaign la Yaya Jammeh, 2016 olu. A ye wo bee ke President Jammeh ye. A meeta Gambia fo. Ka campaign ke, ka kuwolu ke. Fo Yaya bota bankoo kaŋ. Yaya naata a samba Daily Observer. A bi jee, keloo le ye a bondi wo fanaŋ, because i bee be Yaya Jammeh kele kaŋ a la feŋolu la, a la feŋolu ye a kele wo fanaŋ to. A naata bo jee. Pa Modou naata naŋ koteŋ, a siita naŋ diaspora. A maŋ mee koteŋ, Pa Modou murunta nuŋ Gambia. Wo time niŋ CRR crime be keeriŋ. Niŋ Umar Mambure wolu, Aja Babun Silibe wolu, i la groupe Bala, Aja Maram Faal wolu, Modou Jeng wolu, Alhaji Jeng wolu, CRR moolu, Naka Fabakar niŋ a la groupe, ye CRR taa ye a ke fula ti, crime munnu ye kuwolu bee dunduŋ ɲoo kono, moo maŋ a loŋ which is which, a diyaamoo siyaata. Pa Modou bota naŋ Europe, a naata naŋ ka campaign ke President Jammeh ye, a la essence niŋ a la moto, a faŋo le ye a taa. Moo maŋ a bula a la. Tomboŋ maŋ a bula a la, executive maŋ a bula a la. A faŋo le ye wo taa, a taata too ke. Puru moolu miŋ be santo, ka diyaamu ye President Jammeh tooyaa la. Puru APRC ye a loŋ ko APRC be, moolu be, APRC be, Yaya Jammeh la partiyolu, a Naka la moolu, minnu be oppo to, puru i ye kontaani. Pa Modou ye wo bee ke jaŋ ne. Yaya Tamba, niŋ i maŋ a loŋ, moolu ɲininkaa baŋ minnu ye wo kuwo kalamuta. N ka Pa Modou la, a la domandiŋ ne fo i ye doroŋ, a ye miŋ ke APRC, a ye bataa miŋ ke, nendiroolu niŋ kumakaŋolu niŋ tancaroolu miŋ ye i faŋo ke a la. Pa Modou be wo muɲoo la President Jammeh la partiyo kono hani bii, a maŋ moo mere wo la. Sako ite mu leader ti. Pa Modou ye ɲiŋ kirimbasoo bee ke, janniŋ ite be taa la CRR teŋ, Pa Modou la foloo taata wo to. Munaŋ ko, ɲiiɲaa ka joo ɲiiɲaa la. Billahi wallahi tallahi, kana moo falati kuntenko. Hadamadiŋo ye miŋ ke a fo. A ye miŋ ke a fo. Ala lafita ɲiiɲaa ka joo ɲiiɲaa la. Moo ye kuu kende baaroo miŋ ke, wo fo. Niŋ a ye kuu kuruŋ kiliŋ ke, kana la wo kuu kuruŋ kiliŋ taa, i ye a use, a ye kuu kende baaroo, i ye a bee ke a ye zero ti. Moo tanteŋ Ala ti, miŋ diyaata mansoo ye a ka wo le ke. A ka tooɲaa faasaa le, Ala buka feŋ faasaa miŋ mu faniyaa ti. A buka taa. A buka naafikayaa kuu faasaa, a buka groupe faasaa miŋ ye a loŋ ko taraŋ fambulu groupe loŋ, wo naafikayaa loŋ, wo meseyaa groupe loŋ, wo ɲoo bayindi groupe loŋ, wo anything mu Mansa Tallaa daa to wo le to. Ala buka faniyaa groupe faasaa. Ala ko a niŋ tooɲaa lemu. A ye duniyaa daa tooɲaa la, a be a baŋ na tooɲaa la. Moo a niŋ a ye kuu ɲiimaa kiliŋ ke, Ala wo ɲiiɲaa joo. Pa Modou ye miŋ ke APRC kono, Yaya Tamba, n ka wo le tandi i la. CRR issue be keeriŋ waati miŋ na, kuwo be duuriŋ jaŋ. Moo maŋ haaɲi ka i kuŋo tiliŋ wo CRR. Pa Modou taata CRR. Niŋ executive o bee kamfaata a kamma. Moolu ye Pa Modou niŋ Baala Jakumpoolu bee audio bondi Pa Modou ye le, i be a neŋ na. Jamaa le mu wo kalamuta jaŋ. I bee be a tanca la, i be a nene, i be kumoo bee fo la, biriŋ Fabakary la niŋ tiimoo bee. I be kumoo bee fo la Pa Modou, Pa Modou si a noo la, n ko, i ye a je meŋ ye kuu baalu le ke moolu ye jaŋ. Please, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa ye. Niŋ ɲoo keloo moolu la APRC kono, ali ye a ke Ala ye, ali ye a ke kiilaa ye. Ali fata moolu la. Niŋ i ye a je ntelu bee be bendiŋ jaŋ, i ye a je meŋ la kuwo le ye a tinna. Moo la kuu maŋ a tinna ntelu benta jaŋ. Moo la kuu maŋ a tinna moo ka contribution laa. President Jammeh la kuwo horomoo niŋ buuɲaa, aniŋ a ye bataa miŋ ke Gambiyanoolu ye, aniŋ a ye kuu ɲiimaa miŋ ke Gambiyanoolu ye, ntelu be wo le nooma. N ko, niŋ miŋ ye i la haasidiyaa ɲoo bayindi soto, ali a bondi moolu la APRC kono, Yaya Jammeh la parti moolu nooma. Ɲiŋ ko APRC, President Jammeh le wo ti. Ate le mu partiyo baa niŋ a faa niŋ a binki niŋ a muu niŋ a everything ti. N be ate le nooma. Horomoo niŋ buuɲaa, wo le ye moo bee sindi ɲiŋ dulaa to. Wo le ye ntelu bee bulandi a nooma. Moo maŋ ke jaŋ dofu ti. Pa Modou, muŋ ne keta muŋ nene maŋ ke Gambia kono, muŋ ne faŋo keta muŋ nene maŋ ke? Haa? Pa Modou ye ɲiŋ bataa miŋ bee ke APRC kono. Crime be keriŋ niŋ CRR ko Pa Modou ye, a ka taa ka naa niŋ naa miŋ ke. Jamaa le ka kodoo dii a la wo to, ka a sponsor wo la. Nendiroo bee niŋ Bala Jakumpa wolu kuma te keriŋ, si a noo la i bula i nooma. Yaya Jammeh kuu baalu le ke nunu ye, Bala wolu niŋ i la family lu, Jakumpa family le. Niŋ moo doolu be Fabakary wolu niŋ i ye a je ko bii Tomboŋ Jaata Gambia kono, i be a too wuuri la, i be kuwolu ke la 22 jelu aniŋ Yaya Jammeh be dookuwo la. Jamaa le wo saabu Sora Musa le ye nunu la life bee faliŋ. Aniŋ a la executive o kari kono, bari a ye kuu jelu le ke i ye? A ye kuu ɲiimaa jelu le ke i ye, Yankuba Koli wolu? Moo koteŋolu bee. A ye kuu kendoolu le ke i ye, Rambo faŋo. A ye kuu jelu le ke a ye, a la life change-ta, a be siiriŋ buŋ jaŋo kono, Babili Mansa la kodoo le wo ti. Everything ate le ye a ke a ye. Billahi wallahi tallahi, biriŋ a naata a kaŋ. Moo koteŋ niŋ moo koteŋolu, wolu ye bo Yaya Jammeh to tilikuntee baa kataŋo. Ye bo ate tilikuntee baa kataŋo. Moo bee jaakalita, i ye a jamfaa. A be siiriŋ Ili Toure Jini. A ye miŋ ke wo le, fo a ye a ke Pa Modou ye le baŋ? Pa Modou si a noo la a ye i bula i fee. A si a noo la a ye i bula i fee, aniŋ i ye anda. Tendi te a neŋ na, i te kuma fo la, i be kontaani na. A si a noo la a ye taa Adama Barrow la mansakundaa to. A si positionoo dii a la jee ka taa karanta la a sumaata, a ye politikoo noo le. A meeta diyaamu la President Jammeh la kuwo la, a maŋ ke bii ti. Niŋ a tara feŋo lemu, tenduŋ Pa Modou taata kabiriŋ. Niŋ a tara a maŋ Yaya Jammeh kanu nuŋ, tenduŋ a taata. Hadamadiŋo, hadamadiŋo maŋ perfect. Moo wo moo, ali bee niŋ ali la problemoo loŋ. Moo bee niŋ i jikoo loŋ. Bari moo kendoo lom de, a ŋaniyoo seneyaata le. A buka kuu muta a kono, niŋ a ka kuu muta a kono nuŋ, tenduŋ a taata kabiriŋ. A be muɲariŋ. Yaya Tamba. Billahi wallahi tallahi. Niŋ ŋa miira n ka kumboo jaŋ ne. President Jammeh la ko moolu ye bataa miŋ ke jee. Ite bi naa bataa taa la, i bi naa moolu la bataa ke la kenseŋ, a te ke la noo kenseŋ ti. Pa Modou ye ɲiŋ bataa bee ke APRC kono. Tilikuntee baa kata, ali ka Pa Modou, muŋ ne be keriŋ, i ka a kele muŋ ne la? Nte maŋ a loŋ i ka Pa Modou kele muŋ ne la. I la positionoo miŋ be i bulu, Pa Modou te a taa la noo i bulu. Yaya Jammeh le ye wo dii i la jee. I ka a kele muŋ ne la? Forum miŋ loota executive forum, moo bee le welcome ta wo to. Ite positionoo dii moo doolu la, i ye i welcome wo forum kono. Soko President Jammeh positionoo dii miŋ na. Even though Pa Modou la ka taata na, a naata muru naŋ, moolu ye i daani as a Muslim. N ko i ko n bee ke kiliŋo ti, Pa Modou bula naŋ a ye naa forumoo to, a la ɲantoo lemu, a la dookuwo a ye a loŋ a be a ke la ɲaamiŋ. I ye wo la assistantoo taa, i ye a tu wo forumoo, wo be wo forumoo kono. I ye positionoo dii miŋ na. Fo Babili Mansa le positionoo dii wo la? N ko ite le ye a dii a la. I ye Pa Modou boycott. Ali ye a fayi. Ali assistant i ka wo le kumandi ka ko, i ye a loŋ miŋ ka fo ali jikoo to, ali ye wo loŋ. Ali be Joolaalu tookuyaa la. Please, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa ye. Joolaalu maŋ tribalist loŋ. Bari alitelu miŋ bee be ɲiŋ maaɲaa la teŋ, niŋ i ye a korosi, ite Yaya Tamba, Joolaa le mu i ti. Ite le leader ti. Moolu kana a fo ko i be Joolaayaa le faŋo samba kaŋ Pa Modou kaŋ, anduŋ a tara a maŋ ke wo ti. Atelu le ali la issue loŋ. Ite ka Pa Modou bayindi miŋ na, nte maŋ a loŋ. Bari ali te Joolaa tookuyaa la jaŋ, Joolaa maa, atelu le ye a loŋ, Kabudu wo niŋ, atelu le ye a loŋ miŋ be keriŋ. We don't know, nte maŋ a loŋ. Ŋa i kumandi jaŋ ne siiɲaa jelu niŋ jeerendiŋ. N ko, ali niŋ n bula forumoo kono, n niŋ a ye dookuwo, ŋa continue, ŋa n na kuwolu topatoo. Fabakary niŋ a la moolu be siiriŋ jaŋ ne, tuloo be werende deriŋ. Please, Yaya Tamba. N ko Yaya Tamba, saayiŋ ne i naata APRC, n na ka saayiŋ ne Babili Mansa ye, aniŋ i be APRC sanji 1000, saayiŋ ne positionoo dii i la. Kana soŋ. Kana soŋ. Fabakary Tombong Jatta ye jele i la. Yaya Tamba, n meeta deeriŋ jaŋ ne, n ko, billahi wallahi tallahi Yaya Tamba, niŋ i ye a je aniŋ diyaamoo faŋo buka a ke noo APRC, feŋ te n nii kuyaa. Atelu ye moolu niyo le kuyandi. Nte maŋ ke fisiriwaloo ti, nte niŋ moo ye ɲiiɲaa ke, n ka a fo le, niŋ moo bataata, n be a fo la le. Ŋa bataa miŋ je biriŋ kunuŋ Pa Modou ye miŋ ke APRC kono, biriŋ a be CRR kuwo ke la, a be booriŋ booriŋ na jee, niŋ Umar Mambure, n diŋo miŋ ka a muta diŋo ti, a be deeriŋ bii, a buka soŋ diyaamu la. Total disappoint. A be deeriŋ, a buka diyaamu, bari kunuŋ, a ka diyaamu jaŋ ne. Pa Modou le peace maintain wo bee to. A la taa koolaa. N ka i ɲininkaa. Jamaa le be APRC kono miŋ be a fo la ntelu le ka a sponsor pour a ye taa ɲiŋ dulaalu bee to. Niŋ moo, n ko, please. Yaya Tamba, i ka Pa Modou, i ka a kele muŋ ne la, muŋ ne keta? Muŋ ne keta executive forum o faŋ? I ye Pa Modou taa, n ko i ko, a be a la le a ye duŋ naŋ, ali a bula a ye naa naŋ, moolu niŋ a ye dookuwo ke. Ali assistant, i ka kumoo bee fo wo le ye. I ko wo le ye dookuwo noo Pa Modou ti. Allahu akbar. Yaya Tamba. Yaya Tamba, billahi wallahi tallahi, Ayatul Kursi horomoo kaŋ. I ye n niyo kuyandi jaŋ baake le, n niyo kuyaata i la kuwo la, n disappoint i la kuwo la. Billahi wallahi tallahi, niŋ Babil Mansa la kuwo nte, ali te nte moyi la diyaamoo la APRC. President Jammeh le nte la sindi APRC, n ka ate le nooma. Hey, moolu maŋ tara jaŋ beki beki noomoo la. Biriŋ ntelu be bataariŋ APRC, m maŋ ali je wuuru la, m maŋ ali je diyaamu la audio to, m maŋ ali je kele la dulaa to. Yaya Jammeh, ali a fo. Atelu doo doolu miŋ be niŋ maaɲaa la, ite Yaya Tamba, m maŋ tara moo fo, m be ite faŋo la, n deemi la niŋ. Yoo, Yaya maŋ bi, ite le n keebaa niŋ faŋo ti, leader niŋ ti. Nte maŋ moo call i kono. Because nte, why I have to call executive ka moo bee call? Ŋa ite le kumandi ite ye. Fulanjaŋ bi jee jeerendiŋ. A ko n ɲe m be a fo la a ye a dundi. Nte maŋ ke admin ti, awa ye wo loŋ ne, bari m batu ŋa a fo a ye a dundi. Jeerendiŋ saaɲaŋ. Siiɲaa jelu. Yaya Tamba ye baŋ ŋarakati. I ko i be moolu la buloo kono, minnu ye a loŋ ko m maŋ a loŋ i be jamaa la buloo kono, n tata moo accuse la. Because junuboo sotoo feeyaata le. Ite maŋ ke dindiŋ ti, i mu keebaa le ti. I maŋ ke dindiŋ ti, i mu alifaa le ti. Woto m maŋ a miira, moolu si i taa i ye i ke fenkoo ti, merry-go-round ti, ka i round round, ka i round down, ka i ke football ti. Niŋ doolu ko teŋ, niŋ doolu ko teŋ. Remote be moolu la buloo kono, ka i mala i ye on. Kaatu remote, Barrow, Adama Barrow, n ko i ye a je le. Woto moolu le, fo moolu le, nte maŋ taa moo wo moo accuse la, m be ite le fo la. Pa Modou Mbow, m maŋ a loŋ a ye le moo jamaa le faa. Hey, ali ŋa, please, ali a ke Ala niŋ kiilaa ye moolu kunto. Pa Modou ye le moo jamaa le faa. Yaya Tamba. Billahi wallahi tallahi, Fooɲi kansala diŋolu miŋ ye i kuluu, n tama moolu, wolu maŋ jawuyaa. Ba Abdou Saɲaŋ wolu, wolu maŋ jawuyaa, n tama wolu maŋ jawuyaa. Wolu mu mansa diŋolu le ti, mansa diŋolu le wolu ti. I ye diŋolu miŋ faŋ wuluu, wolu bee mu mansoolu le ti. Billahi wallahi tallahi, kooriŋolu fele. Minnu ŋaniyo seneyaata, i beteyaata. I buka nonsense taa moo ye. Bari kooriŋolu lemu, i beteyaata le. Yaya Tamba, I'm totally disappointed about you. I ye a tinna le faŋ APRC pour ka diyaamu, i ka a fo niŋ i ye m muta le. N na boŋo la n kijoo la tiitaata le la. Niŋ ŋa Pa Modou jiibee, ŋa Pa Modou je, n kijoo ka n fara, n ko subhanallahi. Alikaali be maloo le laa la ɲiŋ fondinkee kaŋ. Yaya Tamba, ite niŋ malundi la noo. N ko i ye billahi wallahi tallahi. Ala ye joŋolu daa la a maŋ i kaaɲandi. Moo niŋ a ye ɲiiɲaa kiliŋ ke i ye, Ala a joo ɲiiɲaa la. Ali kana moolu falakuŋ tentu. Pa Modou ye miŋ ke jaŋ, a fo n ye, miŋ be a fo la APRC, Pa Modou ye miŋ ke, i ye miŋ ke Pa Modou maŋ a ke. M bee ka a ke ɲiŋ social media to de, doolu ye a tara diyaamoo faŋ kono. A be a kaŋ. Pa Modou ye kumoo bee le moyi, a ye keloo bee le je APRC kuwo la. Niŋ a keta moo doo taa sa ɲooru Yaya Jammeh la. Fo Yaya Jammeh ye kuu kendoo ke moolu miŋ ye. A ye kuu kendoo ke minnu ye, a ye i la life bee transport. Fenke dondi fa, ka a ye life bee change. Automatically. A ye i la life bee faliŋ. Wolu le naata loo duniyaa bee ɲaa la i ye a jamfaa. Hey, please, ali a ke Ala niŋ kiilaa ye. Executive forum o maŋ ɲaŋ na ke la puuca forum faŋo ti. N ko niŋ i ye a moyi executive. Fabakary Tombong Jatta, tooɲaa, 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 Yaya Jammeh jamfaa le, a betray. Bari leader lemu. Kaatu miŋ ye a loŋ ko leader lemu, keebaa palaaso, a ye tooɲaa, a ye kuwolu doolu ke le 419, ka Yaya betray. Bari Fabakary naa le executive 14. 40 executive, atelu bee be wo le kono. Push and pull lemu, push and pull. Aniŋ doolu ka sonka le, aniŋ i dammaa ka sonka le, n ka i la sonkoolu moyi. Bari at the end i ka a fo le i ye a baŋ. At the end, i ka a fo le ye a baŋ, even President Jammeh faŋo ka a kalamuta, doolu faŋo kalamuta. I ka a fo le ye a baŋ. Niŋ executiveolu nuŋ to ite be jee le. Problemoo miŋ ka ke ali dammaalu teema jee, sonkandiŋolu niŋ ŋunuŋunundiŋolu miŋ keta jee. Fo jamfaa baa, i ye jamfaa miŋ bee sitiyaa. Bari aniŋ wo bee ka Sonka le dii a ye soŋ, ate le mu ɲaatonkoo ti. Tooɲaa. Aniŋ i ka a dii ɲoo la jee le. I dammaalu ka Sonka je le, at the end i ye a baŋ ɲoo kaŋ. Wo le mu kuwo ti. A ye Yaya jamfaa, a ye a betray, a ye moolu jamfaa, a ye n na kodoolu taa, kaatu ntelu ye a dii a la Yaya Jammeh la kuwolu kaŋ. N maŋ a loŋ ko biriŋ 2017. Wait, Umi, naa sii jaŋ. Biriŋ 2017. Sii jaŋ. Biriŋ 2017, a ka taa Barrow yaa la, ntelu maŋ wo loŋ. Fo biriŋ ŋa a moyi moolu ka a fo. Ntelu ye jee deny, Fabakary be jee deny la, ntelu fanaŋ be a deny la. Fo Ala taata a ke kuwo bee leerita. Bari niŋ i ye a korosi, a la leadership fenkoo ɲiŋ kono, a la marariɲaa kono, ite ye a je le ko Sonka jelu le keta executiveolu kono, kuu jelu le keta, kodi jelu le suuɲaata, moolu la asobi kodoolu miŋ ka i talaŋ talaŋ, doolu be a fo la ko a yeemanta le, n maŋ asobi kodoo je, how many thousand asobi kodoo miŋ faŋo dammaalu ye a yeemandi ɲoo teema jee. Bari i ka a push and pull le, i ye i ke kiliŋo ti. Kodoo ka baŋ ne. What is 10,000 dalasi? Niŋ Pa Modou ye a domo faŋo, i ko n be a joo la le. Ali a bula jee. Miŋ ko a be a joo la, a be a joo la, m bee ke kiliŋo ti. Aniŋ a maŋ a joo faŋ, ali a sindi, ali ye a tandi, ali kana ɲiŋ ke kotenke next time. Keebaa ka ke suntukuŋo le ti. I ye Pa Modou faŋo sutura, Ala si i sutura. Yaya Tamba. I ye Pa Modou sutura, Mansa Tallaa faŋo le be i sutura la. N ko hadamadiŋo ka moo tenkereŋ baake. Ala maŋ lafi a la. A ye katoo ke APRC le, even though a ye moto kodoolu taa, a ko n taata motoo fenke fuel. Ali a fo a ye ko Pa Modou, kana ɲiŋ ke kotenke, tooɲaa le motoo tiɲaata le. Ŋa a loŋ ne. Bari kana ɲiŋ ke kotenke. Ntelu bee mu kiliŋo ti, n maŋ lafi soŋo problemoo la. I kana a fo ko APRC n ka kodoo le, kodoo maŋ start foloo ka dii kafoo la foloo, n kana kodi kuu problemoo soto. Bari kodi miŋ ye a loŋ ko a naata tara Pa Modou ye miŋ ne taa. Tiɲaaroo miŋ be naa ke la APRC kono, ate maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. Ali ye a diyaamu, bari bii tiloo la miŋ ka fo ali la kuwo kono, Joolaayaa, n ko, Babili Mansa Joolaa diŋo le mu a ti, biriŋ a bo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A la partiyo be jamaalu le bulu. Kaatu Rambo niŋ Fabakary wolu, wolu ka a fo le ko itelu maŋ ke Joolaa ti. Mandinkoolu le mu n ti. Fenkoolu, because moo bee ye a loŋ Jaata mu miŋ ti. A Mandinkoolu kono a be, Joolaalu kono a be, Asiliin ko, fo Asiliin le mu fo Karinkoolu. N maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii. I be i kono le. Yaya Jammeh moo Joolaayaa loŋ. Yaya Jammeh moo bee le lafi. Gambia fo minnu ye a hate, a be i hate la le. Bari a ye kata le, a ye Mandinka diŋ jelu le maakoyi, Suruwaa diŋ jelu, Fula diŋ jelu, a maŋ a je Joolaalu damaalu lemu. Hani a ye dookuwo developmentoo commence muntoo la, a laasita Fooɲi le. A laasita Fooɲi le. Bari a ye Gambia developmentoo commence muntoo la, Gambia muntoo la, Fooɲi le laasita. Kombo Coastal Road, Brusubi wala biriŋ a ye wo dulaalu teyi, ka buŋolu loo jee EU Summit, fo a taa noo la a ye a ke Fooɲi. Fo Fooɲi, land jelu le be Fooɲi? Land baa jelu le be Fooɲi, a te wo bee teyi la a ke wo buŋo ti. A lampoolu be Fooɲi waatoo, anduŋ moolu be taa la jee le. Luntaŋolu be jiiyaa la jee le. I ye i jamfa ɲaa wo ɲaa. Bari a ye a ke Kombo wolu le to. A ye Brusubi teyi, a ye wo dulaalu bee dadaa. A ye manoolu dadaa, a ye Kombo teyi. Dulaalu miŋ maŋ lampoo soto, i bee ye lampoo soto. Moolu ɲaa bota labaŋ koridaalu ka taa saŋ Brusubi le. First class wolu be wolu. Ale. Fo a ye a jiibee le ko Fooɲinkoolu be Fooɲi, n batu ŋa jee dadaa. A ye Mandinka diŋ jelu le maakoyi, a ye Suruwaa diŋ jelu le maakoyi. A ye Naka, Manjaakoolu, Seereeroolu, Sarakuleelu, Fuloolu. Yaya Jammeh ye Gambia siyo bee le maakoyi. A laasita Joolaalu le kono. Boy, ali bee ye ɲiŋ loŋ jaŋ ne. Yaya Tamba, muŋ ne be keeriŋ Yaya Tamba, fo ite lafita Yaya Jammeh damage la? Kaatu ite je Yaya Jammeh le noo, is very smart man. Haa, a niŋ minnu ka diyaamu, a niŋ i ka diyaamu le. A naa koyi le ko a niŋ moo buka diyaamu, a niŋ minnu ka diyaamu, a niŋ i ka diyaamu le, is very smart. Feŋ wo feŋ be keeriŋ Gambia, a ka a bee loŋ ne. Feŋ wo feŋ be taama kaŋ a la partiyo to, a ka a loŋ ne. Indeed. I si wo loŋ baake. Fabakary wolu niŋ ne nene, because biriŋ a ko i ko n niŋ moo buka diyaamu. They think that a niŋ moo buka diyaamu. A niŋ itelu damaalu le ka diyaamu. I ye wo ke proud tiŋo ti, labaŋ i ka moolu kele a bala puru moolu naa kana diyaamu. Yaya Tamba, muŋ ne keta? Pa Modou, a ye i la mina, a ye i la moo jamaa le faa. Muŋ ne be keriŋ? Pa Modou dundi forumoo to, i be balandiŋ karat. Labaŋ Pa Modou taata faŋ suŋ forumoo yele, i ye wo faŋ ke diyaamoo ti. Ntolu ye ali kumoo moyi, i ye wo faŋ ke diyaamoo ti, because nte faŋo jaakalita le. I ye a miira ko Pa Modou ka taa moolu le bendaa yaa puru ka miitinoo ke. Wo ye PRO forumoo yele, because a ye a loŋ ne ko ali maŋ paree a ye duŋ forumoo kono. A ye complain moo jelu le yaa, moo jelu le ye ali tolo koli, ŋa i bee loŋ ne. Labaŋo n jaakalita. Pa Modou, n ko a ye moo, labaŋ n ko a ye Pa Modou, labaŋ nte jaakalita le. Ŋa calm down, n ko a ye, because nte maŋ lafi bii moo ye ɲiŋ ɲaa kiliŋ ke nte Awa Saaɲa ye bataa ke n ɲe, ye subhanallahi. N maŋ taa maarii joo feŋ na fo jawuyaa. Subhanallahi, Mansa Taalaa buka alikiyaama batu saayiŋ. Moo te i joo la ɲiiɲaa la, i ye a joo jawuyaa la, Ala ye i fili jee. Ala buka alikiyaama batu. Umi, sii jaŋ. Sii jaŋ. Pa Modou ye a kata le. A kata APRC le. Yaya Tamba, Pa Modou dundi naŋ forumoo to, i ko i te a ke la. Niŋ i ko ɲaha n be a dundi la, n batu i ye taa i la haajoo la. PRO forumoo, Pa Modou ye a yele. A ko Gambia PRO be daa wo daa, APRC, Babili Mansa minnu be a nooma. PRO be daamiŋ biriŋ jaŋ fo Senegal, n batu a ye forumoo niŋ a ye a yele. Puru a la dookuwo si sooneyaa a bulu. Baawo ali maŋ soŋ a ye duŋ kaafu, ali maŋ soŋ a ye duŋ a la executive forumoo kono. Umi, naa sii jaŋ. Ali maŋ lafi a ye duŋ executive forumoo kono. So a ye wo forumoo yele wo daliiloo la, a ye ite faŋo add jee. A ye ntelu bee add forumoo ɲiŋ kono, n be jee. Nte maŋ ke PRO ti, bari a ye n add jee because n be executive wo le kono. Puru niŋ a ye kuu wo kuu moyi, niŋ ali maŋ a fo a ye faŋ, niŋ a ye a moyi forumoolu kono, a si a announce a faŋo ye. PRO dookuwo, Pa Modou la secretary. I ko i ye miŋ ke secretary ti, i ye wo le ke moo ti, i ko i ka Pa Modou, wo ye miŋ ke APRC, Pa Modou faŋ maŋ miŋ ke APRC. Look, Yaya Tamba, Yaya Tamba, ali faama ka maa teŋ, i buka jahase ke dimbaayaalu teema, a maŋ beteyaa. I'm totally disappointed about you. Kana moolu la APRC taa, i be a paca paca la. I ye a je moolu minnu be a nooma, ntelu bataata jaŋ keloo la le. Moolu keleta le, keleta fo saayiŋ moolu be keloo la. I te a fo la i be problemoo naa fee le naŋ. I ye Pa Modou la positionoo taa, i ye a assistantoo taa, i ka kuwolu bee dii wo la. I ko Pa Modou te duŋ na forumoo kono, a ye i la moo jamaa le faa. A ye miŋ ne ke. Niŋ Nabu Sawo wo le ye i neŋ, Pa Modou le ko Nabu wo le ye i neŋ, bari ŋa ɲiŋ fo i ye jaŋ ne, n ko i ye ko Nabu Sawo le ɲinna i la kuwo la. Bari i ko i ye i neŋ, n ko Pa Modou te a fo la Nabu ye i neŋ. Pa Modou te wo fo la noo. Hani Suleiman, Pa Modou te a fo la i ye ali neŋ. N ko i ye ko muŋ ne mu. Nabu wolu fanaŋ ko i ye miŋ moyi, i be wo le fo kaŋ. So a bula jee, Pa Modou mu, i ko n ɲe ko, ok, n be a dundi la de, wo loŋ niŋ i diyaamuta, niŋ i ka diyaamu more than 30 minutes a ka a ke le niŋ Pa Modou kuwo. Puru i ye sabari ka duniyaa tandi i la, keebaa le mu i ti, i ye duniyaa loŋ ne, i si iteyaa loŋ. Bari n fanaŋ ka i lafaa n na mayi na ŋa miŋ loŋ, ka a tandi i la hadamadiŋyaa be ɲaameŋ, aniŋ ŋa muɲa ɲoo ye, ŋa sabari ɲoo ye. Because niŋ n ko n te muɲa la ɲoo ye, ŋa sabari ɲoo ye, n te taa la noo. Sako ite mu leader ti, ite mu keebaa le ti. Kana soŋ Fabakary wolu, i ka miŋ fo i ko, moolu ka miŋ fo, a ye naa ke tooɲaa ti. Kana soŋ, i ko miŋ ka ŋunuŋunu wolu siyaata le. N ko i kana soŋ, Fabakary wolu ye a fo ɲaw. Kaatu saayiŋ a naata executive yaa kono, i maŋ a je a be maaɲaa miŋ na. I ko n ɲe, ok, n be a bula la a ye duŋ forumoo kono. I maŋ soŋ. N maŋ jeerendiŋ kuwolu koteŋ de. N maŋ jii fo de. Moolu bi jee le minnu ye a kalamuta ko n ka ali call le. Ite, Yaya Tamba. Moolu bi jee le minnu be Pa Modou la kuwo complain na, minnu a tinna. Ite be maaɲaa miŋ ke kaŋ Pa Modou la. Ŋa i kumandi siiɲaa jelu le, ka a fo i ye sabari Pa Modou ye, i maŋ soŋ. Niŋ Babili Mansa la ko i ko, a maŋ lafi Pa Modou la APRC. Let him speak. Ate faŋo ye diyaamu. A fo Pa Modou ye ko itelu taata, i ko i naata, n nte maŋ suulee je la. A ye a jiibee Pa Modou muŋ ne mu. Niŋ i ye moo bayi i maŋ lafi a la, a bi taa dulaa doo le to. Life be teŋ ne. Hani President Jammeh le ko a ye a bayi le. Ite keta alifaa kendoo ti. Ite ɲanta a fo la Yaya Jammeh le ko, sako Yaya Jammeh maŋ a bayi. Pa Modou le bota a faŋo ye, a naata a faŋo ye. Fine. A maŋ kayiti sign ka a fo a resign ta le, a maŋ feŋ sign ka a fo a resign ta le, i faŋo maŋ wo je. Daala le mu. Kuu le ye a niyo kuyaa, kuu le ye a kamfaa, wo le ye a tinna a fanaŋ ko a resign ta le. Even though a maŋ a fo nte ye, n maŋ a loŋ muŋ ne, bari ŋa a loŋ ne, moo maŋ ke jaŋ dofu ti. Moolu fanaŋ ye a tandi, doolu ye a be diyaamoo miŋ na, i ko i ye miŋ moyi, i ye wo le fo. niŋ keeɲaa faŋolu, Yaya Tamba, muŋ ne mu? Bari Yaya Tamba, tooɲaa, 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 tooɲaa. Atelu maŋ tara president, ite maŋ tara president Jammeh maakoyi kaŋ, I swear to Muhammad. Because ite be moolu la kamfandi kaŋ. I be moolu la kamfandi kaŋ. A tinna moolu maŋ kamfaa president Jammeh, i ka kamfaa ite faŋo kamma. Niŋ i kamfaata ite kamma, ate miŋ ye ite ke position o faŋo to, moolu faŋo ka taa, because ite ka minnu bayindi, wolu maŋ ke bayindi ɲoo ti. I ka miŋ kele, Pa Modou maŋ ke kele ɲoo ti. Pa Modou ye miŋ ke APRC, aniŋ ite ye a ke, ntelu meeta a je, n ka miŋ fo, i lamoyi baŋ, n ka miŋ tandi i la. Ɲiŋ social media to jaŋ, Pa Modou ye kele baa le ke. I ka Yaya Jammeh neŋ dulaalu bee to, ite le. Fo ali buka i moyi? I ka Yaya Jammeh neŋ niŋ Facebook page olu bee to le, i be a baa neŋ na, i be kumoolu fo la, moo bee be diyaamu la, niŋ Facebook live. Ntelu fanaŋ si finti ŋa Yaya Jammeh defend. Pa Modou wolu ye a kili TV station wo TV station. Niŋ i ye a kili debate la, a ka taa sii le, a be President Jammeh defend la. Even Freedom Radio. Yaya Jammeh maŋ Freedom like because ninnu maŋ a like, Pa Nderu wolu maŋ lafi a la. I ye a kele le. Bari Pa Modou taata jee le, a maŋ ke ko a dunta Freedom, bari a ye call ke jee le, because of miŋ ye a tinna, Tombong niŋ a la moolu taata Freedom le, i be kumoo bee fo kaŋ Yaya Jammeh maajayi, m bee la tuloo ye a moyi. Pa Modou fanaŋ ye right soto, Pa Nderu aniŋ a diyaamuta, a fanaŋ ye Yaya Jammeh defend jee, aniŋ Freedom Radio, how many thousand people le ka a moyi? Niŋ i ye a ɲininkaa Angale kaŋo la, a ye a defend. Kendemaa kuma kendoo a ka miŋ fo Yaya Jammeh ma, anduŋ a ka miŋ fo wo le Yaya soŋo ti. Moolu bee admire-ta a la. Even though President Jammeh maŋ Freedom, i ye a loŋ, aniŋ Pa Nderu wolu nte, wolu moo kuruŋolu. Bari i ye a loŋ, anyway. Bari ka taa wo le to, i be wuuri la Tombong wolu, Pa Nderu fanaŋ, a ye ɲiŋ kumandi, puru a fanaŋ ye defend ke jee. Suleiman wolu bee ka taa jee le, i ka Yaya Jammeh defend jee. N ka a moyi. Wo fanaŋ ye a tinna Gambia moo jamaa laata ko, ɲinnu le be tooɲaa ke kaŋ. Pa Modou be tooɲaa, ɲinnu le be tooɲaa ke kaŋ, ɲinnu le be Yaya Jammeh nooma tooɲaa la. Aniŋ moo koteŋolu. Niŋ Facebook o to, moolu miŋ ka tara jee ka diyaamu Yaya Jammeh la kuwo la. Niŋ n ko n be moo bee kiliŋ kiliŋ too fo la, n si a liŋ. Bari n be Pa Modou la story le kono, wo le ye a tinna fo ŋa diyaamu. Wo le ye a tinna fo ŋa diyaamu Pa Modou la ɲiŋ na kuwo la. Bari n te moo bee kiliŋ kiliŋ fo la noo, minnu bee ka diyaamu Yaya Jammeh la kuwo la. Because wolu te ɲiŋ diyaamoo kono. Bari ite Yaya Tamba, Pa Modou ye naa naŋ miŋ na, i ko ite ka jutoo ɲori Pa Modou la, ko ite si Pa Modou let down noo niŋ APRC. Ite si Pa Modou taa, i ko i ka moolu le jutundi Pa Modou la APRC. Ite saayiŋ saayiŋ keta executive o faŋo ti fawo. Ite be moolu kamfandi kamfaŋ puru moolu ye relax. Moolu ye kamfaa fo ye relax. Ye daa bondi politikoo faŋo la kuwo to. Let them see, moolu ye sii. Ka ali jiibee. A be miŋ na nafaa soto la ali ye. Fo ka APRC ka moolu kamfaŋ, moolu ye relax, ye taa, ye foɲo diyaamoo la, even though i maŋ taa party doo to. Umi Nasida, even though i maŋ taa party doo to. Bari i si i faŋ muta i la haajoolu topatoo. Muŋ ne be keeriŋ? Fo ite be Yaya Jammeh maakoyi kaŋ ne baŋ? I maŋ tara a maakoyi kaŋ jaŋ, leader buka ke teŋ. N te taa moo blame la de. N te taa moo wo moo blame la, ite faŋo mu i faŋ suŋ keebaa le ti. Ite le be Pa Modou fight kaŋ. Moolu be a fo la Joolaa, ali ka wo le samba Pa Modou kaŋ. Joolaalu moo te wolu tookuyaa because Joolaalu anyway, muŋ mu APRC baa naa faa ti, Junkung Jammeh Diko, wo maŋ ke tribalist ti. Moolu ye wo loŋ ne. Ila. Moolu ye wo loŋ ne. Bari Yaya Tamba duŋ muŋ ne mu, samaa le te ite, sorontoo ka ite, ite keebaa baa. Executive ɲaatonkoo, ite ka maa teŋ puru ka moolu la APRC taa ka belittle, ka moolu belittle minnu ye a loŋ ko i bataa ke APRC. Ite ka moolu dundi executive forum olu kono, minnu ye a loŋ ko i ye miŋ ne ke APRC, let them talk. I ye miŋ ne ke. Pa Modou maŋ miŋ ke APRC kono. I ye miŋ ne ke. Fan lañ toj, fan lañ def, lan lañ def APRC? Ah? I ye miŋ ne ke APRC kono, i ka naa le ko i ka moolu le belittle. Ka a fo moolu ye, i ka moolu dundi executive forum kono, i ko i maŋ i loŋ. Wallahi, i maŋ i loŋ. Ndeysaan. I maŋ moo miŋ loŋ. I maŋ i loŋ. Komi partiyo fan lañ toj. I ka naa wolu naa fo executive forum, Pa Modou, i ka wo sindi banta. I ka a sii banta. A te duŋ na naŋ executive forum kono. Because Junkung Jammeh diŋo, wo le position o dii i la. Miŋ keta Babili Mansa ti, Sora Musa. Bari ŋa a loŋ ne ko President Jammeh maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. A ka tooɲaa fanaŋ faasaa. Tooɲaa diyaamoo si siyaa kunto. Ali ka kumoo miŋ fo a ye, aniŋ miŋ be keeriŋ, aniŋ kuma doolu si fo a ye miŋ ye a loŋ ko miŋ be keeriŋ i maŋ kiliŋ. Bari kuu wo kuu lonta tooɲaa la luŋo miŋ na, wo luŋ a ka a tandi le ko, kuu wo kuu niŋ a ye a loŋ tooɲaa la luŋo miŋ na, wo ka daŋ ne. Anduŋ a be tooɲaa loŋ na le. Muŋ ne keta? Ite ka Pa Modou dooyandi muŋ ne la, ite si Pa Modou dooyandi noo APRC baŋ? Ite muŋ ne be keeriŋ? Ali kana moolu niyoolu kuyandi. Ali kana moolu batandi. Moolu batata Yaya Jammeh la kuwo faasaa la le. Ali kana, Ala ye, Ala ye a ke kiilaa ye. Fabakary Tombong Jatta ye Yaya Jammeh faa jaŋ ne, moi expect waatoo miŋ na a boyi a kaŋ. Ite fanaŋ ye naa naŋ. He? Dimooti, fo Jimooti lem, fo Timooti lem baŋ? Dimooti, fo Timooti. I ye a loŋ m be ke la wo meeting moo, m buka a pronounce noo. Ko sinneŋo keeɲaa lem. Bari total disappoint le. Ite maŋ tara Yaya Jammeh maakoyi kaŋ. Billahi wallahi tallahi. N ko i ye ko wiiri wiiroo bee ndaariŋ ndaariŋ ndaari fo moo ye miŋ je foofu di nane. Tooɲaa be koyi la le. Ala ko ŋa duniyaa daa tooɲaa la, m be a baŋ na tooɲaa la. Ali tooɲaa fo. Mansa Tallaa ye loo ali ye. Ali tooɲaa fo. Ala ye ali faasaa. Ali kana moolu teemoolu tiɲaa. Babil Mansa itata wo niŋ pam, niŋ ali ye a kele faŋo, pour a niŋ Babil Mansa la teemoo ye tiɲaa. At the end, a be ali win na le. Because muŋ mu tooɲaa ti, wolu be labaŋ na. Pa Modou, Yaya Tamba, i niŋ Pa Modou teema. Tombong Jatta wolu niŋ Pa Modou wolu ye a ke jaŋ ne. Moo maŋ expect daamiŋ Tombong wolu ye a boyi Yaya Jammeh kaŋ, tooɲaa maŋ labaŋ. President Jammeh ye a loŋ ne jamaalu le lafita a la, niŋ jamaalu le maŋ lafi a la. Ali tooɲaa taamandi. Ali ɲoo bayindoo bula moolu la APRC kono. Niŋ moolu be ŋaniya kiliŋ, ali ali ŋaniyolu yele moolu ye. Moolu ye te ŋaniyolu kuu order sawelo, ŋa pretend life bula, ŋa fake life bula. Ŋa haasidiyaa bula. Niŋ moo be ŋaniya kiliŋ, a muta ŋaniyo le ye a.